Kini belakang tong thogo tamni Himalaya hani busarong ni sal 9 August bisi brum oma hai klayai chung hani busarong ni sal International World Indigenous Day je palalai ma khai chung tini chini Sodor West Political District ni Jugalima bai tini chung Sorot Chudri ni Rungno Klawo kaisa kotor panda khlaijagui tongo chino pandawo chini bubagra chini borong manang Sri Produl Kishur Dev Bormon tai kabangma chini okra chakra rok phainai tamni bagai in World Indigenous Day abotono rok saimano jottono je omo UNO जों नुखा जे chini Rashtra Sangho hani busarongni manthaino tuyui bisi kolokma coba khlaimani yagolo kuti chini hani busarok bongni odhikar mayang tongmani bongni atto niyantron odhikar mayang tongmani obono saklai rijaka Rashtra Sangho bai saklai rijak o saklaimani sal nongkha tini 9 August omonono जों tini chini borok rongni manthaini bagai teibo kabangma jora जों tebo soba khlai thangnai mone bagai जों Bharat Sarkar iya khaba Rashtra Sanghono जों sanamusungo chini जोंहाय खुंथाय barat जोंहाय hani busarok tabugo bongni manthai sekjagui tongko tabugo chini borok kono justice maya rep khaijago lama kasui butarjago kabangma chrairok rep khaijago aboni justice maya bone bagino tinini hayo salo जों राज्य एवं केंद्र एवं राष्ट्र संघनो जों बयनाव मुसुगो जे chini justice जोंनो नांथों chini आत्मनियंत्रण अधिकार जोंनो नांथों।